Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne namai kena keu hezie 5 tingkum 2024 hemamai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Jordan kedei ge US sipaime bambe bam military station ge tat tibe ting ge Iran kedeime ne penui gu limrobe drone tei lu ze US sipaime je nggi ze strike tew beibe ziegene US me ne kakpat dai ze tat tibe kam mai tingmuî nchang chang Iran benai Syria ge nggi ze strike tew kakdai de lei ze kacheu lei. Zai chige US sipaime ne Iran sipaime je nggi ze nchat ze bam 85 ge strike tew de lei, zai chigene mina hang 30 chai di lei ze kacheu de lei. Zai Iran kedei gu Foreign Ministry zene spokesperson Nasser Kanani ne pe gu statement gene warning du pei gai de lei, zai chige cheu ze sa ze US me ne chuna nggi kakdaibe gene region ge mesui kahereube nto bibi gu de lei ze kacheu de lei. Zai US me ne nggi ze Syria benai Iraq ge strike tew beibe ziegene Syrian Defense Ministry me penui ra ta de lei. Zai Syrian Defense Ministry ne sa ze Syrian benai Arab Army sipaime ne chige terrorist organization ISIS hênamkia sipaime je nggi ze bam kau lei ze kacheu de lei. Kagene penui je US me ne strike tew beibe ziegene cheu ze sa ze terrorist organization ISIS ge US me kakzau lei kacheube ze ngaupat nchi chiak de lei ze kacheu de lei. Zaine tingtie ge UP Uttar Pradesh gu Chief Minister pung ze bambepeu former Uttar Pradesh Chief Minister zaine Samajwadi Party Chief Akhilesh Yadav ne nzenai ntak mai ge sa ze Congress leader Rahul Gandhi ne Bharat Jodo Nyay Yatra tewbe ge pechu â wang ra hangge kû gai mak lei ze kacheu de lei. Zaine Samajwadi Party Chief Akhilesh Yadav ne dambe lam ge Congress me ne kakpat dai ze Bharat Jodo Nyay Yatra Congress leader Rahul Gandhi ne tewbe ze Uttar Pradesh ge wangchang rabe lam ge ze hezie kat ne mak na kena ne lung ge kedaloi gu de lei ze kacheu de lei. Zaine Samajwadi Party Chief Akhilesh Yadav ne sa ze event kahengibe kedidibe ramme ze lat kansui lei kagene chige wang ra hangge penui ze kû gai mak mak lei ze kacheu de lei. Zaine Samajwadi Party Chief Akhilesh Yadav ne pesam sabe lam ge senior Congress leader Jairam Ramesh ne kak ze acheu ze sa ze party lam gene alliance members ge bam leine dua wang ra hangge lat la lei ze kacheu de lei. Kagene UP Uttar Pradesh state ge bam rabe lam gu final program ze kedaloi mak rei lei ze kacheu de lei. Kedaloi gai dezaine UP Uttar Pradesh state ge India Alliance ge bamme party leine ze chitau gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Congress leader Rahul Gandhi ne Bharat Jodo Nyay Yatra tewbe UP Uttar Pradesh state ge wang dai rabe kena keu hezie 16 tingna hi ge gut chang gu lei ze senior Congress leader Jairam Ramesh ne pe gu X ge raw gai de lei. Zaine Southern Africa kedei Namibia gu President Hage Geingob petingkum kum 82 gene nzenai ntak mai ge reheuki gene pakringbe sau gai de lei ze kacheu lei. Zaine Namibia President Hage Geingob pe hangge sia ze Lady Pohamba Hospital, Windhoek reheuki gene pe gu medical teamme dagene treatment lu ze bam lei, zai chigene pakringbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zaine Namibia President Hage Geingob pakringbe sau gai dibe lam ge pa nra tak ze salia mak lei kagene pe dage cancer raret pungbe gene chai ra hangge nnum mai lei ze kacheu de lei. Zaine pe dage cancer raret bambe lam ge ze pa ne tingkum 2014 kum ge Prime Minister pungbe ting ge public ziemmename ramme suage pe dage cancer raret bambe ze du rangba gai lei ze kacheu de lei. Zai chipau kum gîmsing ge pa ze President tabam pung dai di de lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne nzenai ntak mai ge sa ze pechu zaine pe gu party ge pesuitewme leadersme ramme je Bharatiya Janata Party, BJP ge teigut kai ra hangge tew lei ze kacheu de lei. Kagene Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne sa ze mâtewtew sedu BJP ge herua gai ra mak lei ze kacheu lei. Zai Arvind Kejriwal ne sa ze penui je ngau gai lak ze tewkeleu ze bam leu sedu ngin ra mak lei, mâ du wangchang ra mak lei ze kacheu de lei. Zaine penui je du pa du nggi ze sap lei ze kacheu lei. Zaine penui je BJP ge herua gai ra hangge ku lei, BJP ge herua gai bei na penui je tewkeleu ta du lei ze kacheu lei ze kacheu de lei. Kagene pa ne sa ze BJP ge herua gai ra mak lei, zaine penui ne mâ du kemaube tâtew gaibe ga lei ze Arvind Kejriwal ne sa lei. Zaine Jharkhand gu Chief Minister Hemant Soren ze nîm nibe châng, zaine Hemant Soren ne Jharkhand Chief Minister tabam pungbe gene resign tew nibe chângge, Jharkhand gu Chief Minister kahechibepeu hangge Champai Soren ze kelang gai kakdai de lei. Zaine Jharkhand State gu Chief Minister kahechibepeu hangge Champai Soren ze kelang gai lube châng, pa ne Jharkhand gu Chief Minister tabam pungdui mei punglang mei kacheube floor test namai tew gu lei ze kacheu lei. Zaine Myanmar kedei ge chuna ting ge Myanmar government sipaime benai Myanmar government sipaime je kanggime kakge kakleube pe ze Myanmar government sipaime je kanggime bau ne Myanmar government sipaime je nggi beibe ziegene Myanmar kedei gene Paramilitary Border Guard Police sipaime mina hangringeu ze desetme nzenai ntak mai gene Bangladesh kedei ge pagut ze nseu kuâ lamui lei ze acheu de lei. Zaine Myanmar Paramilitary Border Guard Police sipaime ze Tambru border heramrai gene pagut ze chuna Bangladesh Border Guard sipaime dage lamui lei ze kacheu de lei. Zai Myanmar kedei ge kakleube patbe gene Myanmar Paramilitary Border Guard Police, BGP sipaime mina hangringeu ze desetme pagutbe ruage ze mina hangkereu ze medai mâ gimi ne kap hezam gai bei ze pagut ze chuna penui je teleu la lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram state bebâm kecham cham Jammu and Kashmir, Himachal Pradesh zaine Uttarakhand state ge nzenai ntak mai ge kebun keu ngkie sang ze keu ze gari mpuiki kecheibe zaine gari mpuiki kedibe National Highway ramme ze du kebun ne tuanam kam di ze gari ramme du tanrui chilak ti zaine neilimbe ramme ze du tanrui chilak ti ze hereu kesang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Jammu and Kashmir Srinagar Airport neilimbe desau bam ge ze du neilimbe ramme ze kebun keu ngkie sang ze ngkeube ziegene tanrui chilak ti ze tew nsau kam di de lei ze kacheu de lei. Zai IMDme ne nzenai ntak mai ge sa ze Pune ge namai lut ge hezie medai wang darabe kena keu zie sekui riâ kechangbe hegei kesang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Pune ge kahegeibe temperature ze du 4 degree riâ ngkeu chang gu lei ze IMDme ne nzenai ntak mai ge sa lei. Zaine Indiaram ge henai kum tingkum 2024 Lok Sabha election bam rabe lam gene Delhi ge Lok Sabha seat sena ge Congressme chaune sapat ze nta ra mei kacheube nzenai ntak mai ge candidate hangge kelâng chu de lei ze kacheu lei. Zaine chuna Delhi ge Lok Sabha seat sena bambe ze Chandni Chowk, East Delhi, New Delhi, North East Delhi, North West Delhi, South Delhi zaine West Delhi ge la lei ze kacheu de lei. Zaine aige Congressme nzenai ntak mai ge chaune sapat ze nta ra meibe candidate hangge kelâng chu de lei ze kacheu lei. Zaine ndanai ge Chile kedei Central benai Southern hênam kangmi taube gene mina hangringeu ze katme chai di zaine ziemmename bambe heki 1100 riagum ze hemi ne rutu ni lei ze kacheu de lei. Zaine Chile kedei Central benai Southern hênam kangmi taube ziegene Chile kedei gu President Gabriel Boric ne state of emergency declare tew gai de lei ze kacheu de lei. Aigene namai kena keu zie mengeu tingkum 2024 hemamai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.